Selâm aleyküm, efirde haberler, studiyada men Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Qırımlılar vezirlik yerlerini paylaştıracaqlar. Aqşeyh rayonında Devlet milletlerara komitetiniñ reisi nasıl suallerni nezareti altına aldı? Qırımda halq maali polisi tayinlendi. Birinci loqsahane 111 yıllığını qayd etti. Krasnoperekopsk rayonında efsaneviy uçucı Amethan Sultannıñ doğğan kününe bağışlanğan ayaqmaşina yarışı keçirildi. Yañı vezirlerni Tvoyo pravitelstvo adlı leyhanıñ ketişatında tayinlenecekler. Konkursnıñ teşebbüsçileri Qırım akimiyeti ola. Yarışta istegen adam iştirak ete bilecek. Leyhanıñ neticesinde özüni yahşı köstergen ve yüksek neticeleri olğan cumhuriyetimizde idare kadrolarınıñ yedek sayısına qoşulacaqlar. Tafsilâtlar levhamızda. Konkursta iştirak etmek içün arizalar endi toplana. Tvoyo pravitelstvo leyhasınıñ teşebbüsçileri Qırım akimiyetiniñ vekilleri olalar. Onıñ maqsadı, qabiliyetli ve lider keyfiyeti olğan mütehassıslarnı seçmek, böylece akimiyet organlarınıñ kadrlar telimini yükseltmek. İştirakçilerge Közetüv şurası qıymet kesecek, bu devlet organlarınıñ vekilleri, cemaatçılar ve alimlerdir. Olar arasında Emil Ziyadinov, o Liderı Rossiya konkursınıñ ğalibi. Samoye glavnoye verit v sebâ, zaranее podgotovitsâ oçen tşçatelno, ne dumat, çto vsё poydet tak, kak svoim kakim-to çeredom, nado podgotovitsâ, sozdat opredelönnuyu svoyu programmu, produmat vse meloçi, nüansı, bıt pogrujönnym v temu. Seçüv dört basamaqqa keçirilecek. Birincisi, iştirakçilerniñ anketa ve biografik malümatına qıymet kesüvini nazarda tuta. Bundan da ğayrı, iştirakçiler eki daqqalıq video prezentatsiyanı yazmaq ve böyle etip özleri aqqında tarif etmek kerekler, em de saa inkişafı mevzusında esse azırlaması. Vajen tretiy etap, ne testirovaniye, a vot imенно debatı. To est, potomu çto v protsesse testirovaniya ty, u tebâ vse ravno est kakoy-to vremâ na podgotovku. V protsesse podgotovki esse i videoobratşeniya Ты тоже можешь пользоваться в том числе и услугами своей команды. А на дебатах ты один. Один со своими знаниями против своих оппонентов. Ekinci basamaqqa Rusiye qanunları ve rus tili boyunca testler olacaq, anda malümat-kommunikatsiya tehnologiyaları boyunca sualler kirsetilecek. Testler neticesi boyunca iştirakçilerniñ reytingi tizilecek. Konkursnıñ nevbetteki basamağı telebatlar olacaq. Bu leyha közetici Şurasınıñ azası Sergey Dodonov aytqanına köre, eñ müim basamaqtır. Kogda vı formiruete svoyo esse, ostavlyayte malenkuyu zagadku, ostavlyayte ili, kak skazat, brosayte vızov, to est, da, ne nado, ştob eto bylo neponâtno esse, ono dolžno bıt realnym, ono dolžno bıt lakoniçnym, no v to je vremâ zdes dolžna bıt zagadka. Telebatlar canlı efirde keçirilecek, olarda er bir saadan dörtten nazmet iştirak etecek. Qırım sakinleri ise telefon vastasınen ya da akimiyet saytında debatlarğa qıymet kesecekler. Efir vaqtında ekspertler gruppası sualler berip, nazmetlerini bildirecekler. Neticede er bir saada ekişer ğalip çıqacaq. Bu adamlar cumhuriyet yolbaşçılarınen şahsiy subet keçirecekler. Pri etom mogu skazat, çto vse, kto budut uçastvovat v etom konkurse, odnoznaçno budut vzâtı na zametku našim kadrovım upravleniем, sootvetственно, даже te, kto, vozmojno, ne vıigrает, popadut v kadrovıy rezerv pravitelstva Respubliki Krım. Tvoye pravitelstvo adlı leyhada iştirak etecekler oktâbrniñ 23-nde istek bildirmek kerekler. Muhammed Zekiryayev, Ruslan Minayev, Ervin Emiraliyev, Vitaliy Golubev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescit şeeriniñ sakini Gülsum Ziyadlâyeva yardımğa muhtac. O, imtiyazlı grajdanlar kategoriyası boyunca ev ve Burdenko adına klinikada tedaviylenmek içün kvota alıp olamay. Bir yıl evelsi Qırım sakini meyiniñ şişigi ile insult keçirdi. Şimdi hastalıq yañıdan qozğay. Qadınnıñ altı yaşlı qızında da saqatlıq kategoriyası bar. Eki yaşından berli qızçıqnıñ qara cigerindeki damartıları yahşı çalışmay. Şimdi o paalı tedaviylenüv ala. Öz meselesini Gülsum hanım Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekke grajdanlar qabul etilgen künü seslendirdi. Parlamentariy ve şeer memuriyetiniñ vekilleri qadınnıñ meselesini baqacaqlar. Ruslan İsmailoviç nam oçen silno pomogayet seyças na vstat na jilyo po lgotnoy kategoriyi. Hoçu. Выразить огромную благодарность, что есть такая поддержка, что можно прийти, высказать свою боль, почувствовать поддержку, что мы не одни со своей проблемой один на один. Mebusqa başqa meseleler boyunca muracaat etkenler de oldı. Bu topraq munasebetleri, mesken resmiyleştirilüvi, mülkiyet meseleleri ve mikrorayonlarnıñ abadanlaştıruvıdır. Episi meseleler boyunca etraflı añlatmalar berildi ve olarnıñ çezilmesinde yardım qısqa vaqıtta kösterilecek. Конечно же, стараемся везде содействовать и оказывать не только информационную, юридическую помощь, но и, естественно, участвовать в жизни людей. В этом вопросе самое главное вот, заполнять пространство вот, человеческим подходом, потому что, к сожалению, закон слеп, и во многих вопросах, чтобы уберечь людей от формализма чиновников, ну, необходимо вникать и глубоко погружаться в каждую проблему. Diniy obyektler qurucılığına ayırılğan topraq damartılarınıñ resmiyleştirilüvi, mesken ayırıluvı ve şaraitler eyiliştirilüvi. Böyle suallernen Qırım sakinleri Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanovğa muracaat ettiler. Bu sefer onıñ çıqış qabulı Aqşeyh rayonında keçirildi. Bizim mühbirlerimiz mevzunıñ devamını bile. Akim Asanov Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanovnıñ qabulına keldi. Baqqal köyüniñ sakini köyde yaş mütehassıs programması boyunca mesken satın aluvından iştirak ete. Programmanıñ kuratorı Qırım Cumhuriyetiniñ Köy hocalıq vezirligi oldı. Akim Asanov keçken sene Aqşeyh rayonınıñ memuriyetinde köy hocalıq suallerinen oğraşqan bölükke kerekli vesiqalarnı tapşırdı, amma alâ daa iç bir netice yoq. Если документы приняты у вас, у нас там были два человека, вот Новоселовск еще, которые раньше вас сдали, и там они уже, то есть отбор прошли и были в, этом, в, в этой программе уже как, как бы там определились. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi ricasınen memuriyetniñ vekilleri yaqın vaqıtta ariza yazğannı vesiqalarını teşkerip, cevap berecekler. Bundan da ğayrı, memuriyetniñ zalında cemaatnıñ meseleleri de köterildi. Rayon imamı Edem Zeytullayev cami qurulması içün ayırılğan topraq resmiyleştirilüvine yardım soray. Büyten Nemse, Köpharı, Sadıq köylerinde diniy obyektler yoq. По Славянке, вот у нас Славянский сельский совет тоже, мы просили выделение земельного участка. В генплане уже он появился, этот участок, и обозначенный как под мусульманский объект. Böyleliknen, şimdi topraq resmiyleştirilüvi mesele çezile, o köy memuriyetine keçecek ve bundan soñ damarta Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresine teslim etilecek. Оформление мечети, оформление земельных участков, которые ранее были рассмотрены, но до сегодняшнего дня еще не доведены до конца. Этот, эти все вопросы мы с администрацией района взяли на контроль и лично сам буду отслеживать, поскольку это является именно прямым поручением главы. Lenur Abduramanovnıñ eki saatlı qabulı 20-den ziyade adam muracaat etti. Vatandaşlar episi sualler boyunca añlatuvlar ve tevsiyeler aldılar. Muhammed Zikriyev, Diana Bekmambetova, Eldar Zaitov, Millet içün. Aluştada Городские реновации adlı birinci Qırım urbanistik forumı olıp keçti. Tamamında yaş dizayner, urbanist ve mimarlar kelecekte kurort şeeri nasıl olacağı aqta muzakere ettiler. Studentlerniñ yañı ğayeleri aqqında Sultaniye Setakayeva tarif etecek. Логотипа для города Алушты. И Sanada Qırım medeniyet, sanat ve turizm universitetiniñ ekinci kurs studenti, yaş dizayner Darya Matrenko. Городские реновации adlı birinci urbanistik forumında qız Aluşta şeeriniñ dizayn kodunı, yani logotipini taqdim ete. Eki kün devamında kursdaşlarınen beraber büyük iş becerdi. Şeerniñ mimariy hususiyetlerini ögrendi ve yerli sakinler arasında içtimaiy sorav keçirdi. Проведя опрос, мы поняли, что основной такой главной ассоциацией людей с Алуштой является ротонда, которая стоит на набережной. Ну и, соответственно, волна – это море, прибрежный город. Шрифт разрабатывался самостоятельно, то есть сами отрисовывали, сами подбирали цвета, форму и так далее. Bu ise Küçük Üzen köyünde yerleşken park abadanlaştırıluvı boyunca leyhadır. Onı Aluşta memuriyetiniñ talabınen studentler işlep çıqardılar. Yaş mimarlar öz ğayelerini teklif eteler. Bu çoq yeşil ösümlikler, ayaq maşina yolları, açıq avada kinoteatr ve raatlıq zonaları. Közetüv meydanında ise salıncaqlar. Kontseptsiya işlep çıqarıluvında ekspertler yardım ettiler. Основная цель нашей форума была для, да, чтобы научить ребят и показать им, как можно работать с городской средой, как можно работать с мнениями жителями, собирать определенные данные для того, чтобы уже составить полное комплексное проектное предложение. Qırımdaki ilk Urban forumını Vernadskiy adına Qırım federal universitetinde Qurucılıq ve mimarlıq akademiyasınıñ studenti Diana Alimova teşkil etti. Tedbirni prezident grantı paralarına keçirdi. Diana yarım million rubleni Rostov X adlı forumda qazandı. Anda o Gorodskiye renovatsiya adlı leyhasını taqdim etti. Основная цель форума – это налаживание взаимодействия между творческой молодежью и главами муниципалитета и бизнес, чтобы каждый интересный творческий проект, созданный молодыми архитектами Республики Крым, находил выход и реализацию в последующем. Yañı sportiv meydanları, parklar abadanlaştırıluvı ve unikal logotipler şeer memuriyetiniñ vekilleri forumda taqdim etilgen dört leyha amelge keçirilecek, dep söz berdiler. Также скейт-парк, ну, наше желание как бы совпадает в данном направлении и есть в планах эта реализация, это 20-21 год. Sultaniye Stakayeva, Eldar Zaitov, Millet içün. Suvnen teminlenüv, yañı yollar, elektrifikatsiya. Bu meselelerni Marşala Jukova mikrorayonınıñ sakinleri Devlet milletlerara komitetiniñ reis muavini Elmar Mambetovnıñ iş ziyareti devamında seslendirdiler. Körüşüv Merhamet adlı territorial öz-özüni idare etüv teşkilâtınıñ vekilleri teşebbüsinen keçirildi. Где были выделены земельные участки, подчеркиваю, выделены были земельные участки, начиная с 2007-2008 года. Вот на этих пятачке где-то участков 30-35 отсутствует инфраструктура. Mikrorayonnıñ sakinleri aytqanlarına köre, iç bir yolda asfalt töşelmegen ve suv boruları yoq. Elmar Mambetov qayd etkenine köre, sakinlernen körüşüv neticesinde Aqmescit şeeriniñ memuriyetine protokol avaleleri yollanılacaq ve icra etüv müddetleri belgilenecek. Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet milletlerara komiteti yerli sakinlernen köterilgen meselelerniñ çezilüv yollarını nezaret etecek. Aqmescitte yerleşken sport kompleksiniñ minber tobu odasını ateş qapladı. Yanğın 300 kvadrat metrde yüz berdi. Stadion hadimleri ve vaqianıñ şaatlarından bir kimse zarar körmedi. Cumhuriyetimizniñ cıyma taqımları sportiv azırlıq keçirgen merkezde yanğın saba saat doquzlarda başlandı. Ateşni 30 qurtarıcı ve altı tehnika nushası söndürdi. Tutaşuvnı tolu şekilde eki saattan soñ yoq etip oldılar. Şimdi qaza yerinde ekspertler çalışa. Yanğınnıñ sebebi bir aftadan soñ belli olacaq. Сегодня в 9.10 на пульт связи пожарно-спасательной части поступило сообщение о том, что в районе стадиона «Локомотив» в городе Симферополь видно дым. На место были направлены службы пожаротушения города Симферополь, и было выяснено, что случилось возгорание в подтрибунном помещении. Площадь возгорания примерно 300 квадратных метров. В 9.24 уже силами пожарно-спасательных подразделений был пожар локализирован на площади этой же 300 квадратных метров. И в 11.07 была уже полная ликвидация пожара. Ermeni Bazar şeeriniñ GİBDD hadimleri yerli sakinniñ canını qurtardılar. Olar öz territoriyasında patrullik etkende yol kenarında qan içinde yatqan esli başlı adamnı kördiler. Onıñ yanında bir qaç kişi tura edi. Polisler aytqanına köre, nefaqacı odun pıçqanda bolgarka pıçqısınen elini kesti. Yardım sorap, o yer kenarına çapıp çıqtı. Anda esini coydı. Ekimler kelmezden evel DPS hadimleri birinci tibbiy yardımnı kösterip yetiştirdiler ve damardan aqqan qannı toqtattılar. Подъехали, молча вышли, подбежали к человеку, перевернули, скомандовали жгут, надо перетянуть руку. Но меня просто удивила вот слаженная, четкая работа экипажа. Zarar körgen adamnı hastahanege yetkizdiler, onıñ ayatına şimdi iç bir şey telüke doğurmay. Polis hadimlerini ise mütehassıslığı ve vaqtında tibbiy yardım köstergeni içün Qırım boyunca çalışqan İçki işler vezirinden teşekkürnamelernen taqdirlediler. Сотрудники ГИБДД города Армянска у нас уже в 2017 году спасали женщину на пожаре, были отмечены правами министра внутренних дел по Республике Крым, были также награждены ведомственной медалью МЧС Крыма. И сейчас в данной ситуации они среагировали, также оказали помощь человеку. Это действовали в соответствии со своими должностными обязанностями. Qırımda Народный участковый unvanına lâyıq polis seçildi. Bu Curçı rayonından üyken leytenant Ernes Aliyev oldı. Özüniñ raqibini o 742 reyge yeñdi. Sevimli hadimni. Yarımada sakinleri Qırım boyunca çalışqan İçki işler vezirliginiñ resmiy web-saytında onlayn şekilde seçtiler. Konkurs eki basamaqta keçti. Tedbirde bütün yarımadamıznıñ maale polisleri iştirak ettiler. Rusiyede aqiqiy halq polisini bu seneniñ noyabr ayında seçecekler. Yekünleyici onlayn rey berüv Komsomolskaya pravda neşiriniñ internet saytında keçirilecek. Мы рады, что наш участковый опередил всех в конкурсе, получил высокие результаты и теперь будет представлять Министерство внутренних дел по Республике Крым в Москве. Также я хотел бы обратиться ко всем крымчанам, ко всем жителям полуострова, поучаствовать в данном голосовании, поддержать нашего участкового. Хороший участковый, так бы было бы побольше участковых, может, было бы чистота и порядок. И меньше это. Сейчас даже хулиганов таких нету. Потому что как скажешь, что участкового вызову, все. Извиняются, убирают, и все. Хороший участковый. Эрнес Алиев Cörçi köyünde hızmet ete, onıñ memuriy bölüginde 6000ge yaqın adam yaşay. Köy sakinleri öz şerifinden yardım sorap, gece-kündüz muracaat eteler. Polis bölüginde Ernes bey yedi yılğa yaqın hızmet ete. O, yılnıñ başından berli 14 cinayetçini çezdi. Да, работа сложная, непростая. Но, несмотря на это, я хочу работать участковым и буду работать. Aqmescitte birinci loqsahane yaratılğanına 111 yıl toldı. Hadimler ve mında ana-baba olğanlar içün bu aqiqiy bayramdır. Şimdi loqsahanede 45 yaş ana buluna. Aile planlaştıruv merkezi nasıl basamaqlardan keçkeni aqqında bizim nevbetteki levhamız. Anna ve İgor Tilnovı egiz doğğan şanslı ana-babalar. Olarnıñ birinci sanlı loqsahaneden çıqaralar. Ananıñ aytqanlarına köre, olar endi üçünci sefer ana-baba olalar ve er seferi mında keleler. Всех мы рожали у Дубовенко Ирины Евгеньевны. И огромное ей спасибо. Скажите, пожалуйста, за следующим ребеночком тоже сюда приходите? Обязательно сюда, конечно. В целом, вот что чувствуете сейчас? Вот каково это родить двойню? Мне кажется, это все-таки невероятные ощущения, которые сейчас вас переполняют. Давайте и мама, и папа, расскажите. Ну, мне до сих пор не верится еще. Ну, это что-то необычное, какое-то чудо. А вы расскажите, как папа? Ну, это, это подарок, но еще, еще и подарок сверху. Leniye Nurmuminovanı tantanalı müitte qarşılaylar çeçekler, ava topları ve hatıra fotosı. Endi olarnıñ qorantasına daa bir oğlan qoşuldı. Двое детей, два мальчика. Это все очень классно, желанный ребенок. Все счастливы, все довольны. Bu tek analar içün bayram künü degil, loqsahane yaratılğanına 111 yıl tola. Bugün de bugün loqsahane yüksek tehnologik tibbiy müessisedir. Onıñ 9 bölügi bar. Mında çeşit hirurgik ameliyatlar da keçirile. Bu ise laparoskopiya tertibatı onıñ yardımınen zemaneviy ve yüksek tehnologik operatsiyalar keçirile. Повышается точность проведения гинекологической операции, повышается безопасность пациента, наносится меньше операционная травма. Поэтому в последние годы мы с удовольствием внедрили эту технологию и используем ее в целях повышения лучших исходов для наших женщин. Анастасия Папина üç balanıñ anası bu sefer aqiqiy pelvan doğdı. Onıñ çekisi 5 kilodan ziyadedir. Amma buña baqmayıp doğuruv tez ve yengil keçti. Персоналу просто большая благодарность им. Это люди высокой квалификации, профессионалы самые настоящие. И большое счастье, что именно с этими людьми родился мой сыночек, потому что с нашими габаритами просто даже страшно думать, что могло бы быть, если бы не профессионализм. Bugün mında 500ge yaqın ekim çalışa olarnıñ yönelişleri çeşit çeşit. Bu akuşer ginekologlar, anesteziologlar ve bala hızmetiniñ ekimleri. Bu vaqıt devamında mında eki qoşma korpus quruldı ve on biñlerce bala dünyağa keldi. В последние годы родильный дом претерпел серьезную модернизацию, как и в плане капитальных ремонтов, так и в плане замены и приобретения медицинского оборудования, медицинской мебели. Поэтому на сегодняшний день мы с гордостью можем сказать, что в нашем родильном доме и комфортно, и безопасно. Loqsahaneniñ statistikası boyunca bu seneniñ sentâbr ayında doğğan balalarnıñ sayısı keçken aylar sayısından arttı. Bu 256 baladır. Naciye Sayeva, Sevilya Memetova, Asan Zivadinov, Millet içün. Caytamğalı köyüniñ sakini Üsein Topçı 90 yaşını toldurdı. Nefaqacı ömüri devamında başından çoq qıyınlıqlar keçirdi. Bu em Özbekistanğa sürgünlik, em cenk. O tek 40 yaşında Qırımğa qorantasınen qaytıp oldı. Yubiley aqqında Muhammed Zekiryayevniñ reportajı. Hayırlı yaşlar olsun, qarba. Sofra başında büyük ve muabbet qoranta toplandı. Üsein qarbabanıñ doğulğan künü ananeviy şekilde Badem terek adlı qırımtatar yırlarından başlana. Azbarımızda badem da terek. Bu onıñ eñ sevimli yırıdır. Üsein qarbabanıñ taqdiri tamam bu yırda tasvirlengenine oşay. O, 12 yaşında baba-anasız qaldı. Tuvğan apte qorantaları, ana-babası cenkke elâk oldılar. 12 yaşında ana-babadan qaldım. 12 yaşında. Anam kelgen yeri oldı. Bir qız menden küçük kadem bar edi. Ne bir yara bola, doktorlar ne şey, Allah pop çekerdik de, o vaqıt neye neye, больница gitti. Bir şey, bir yara şuna. Больницадан qaçtı dedi. Ana, o qaçqanda qaçqan başqa ne yoq, ana. Qırımtatar halqı sürgün etilmezden evel Üsein Topçı Aluşta şeerinde yaşay edi. Onıñ qorantası ayvan asravcılığınen oğraşa edi. Bugünki künde o devirinden tek eki fotosı qaldı. Özüniñ arqadaşlarınan bunda Qırımda evelki zamanda, işte, kogda еще oni ne vyseleny byli, Bular, eto, yaylâda oturıp, v obşem, etot, ayvan baqa ekenler, i vot, qoylar baqa ekenler, ayvanlar, i vot, oni vo vremâ obeda ih, işte, fotografirt yapqanlar, i vot. Üsein Topçu ösmürlik çağından çalışıp başladı, Özbekistanda demirci olıp çalıştı. Beş oğlan ve bir qıznı, evlâdlarını terbiyeledi. Qırımda 1991 senesi avdet oldı. Şimdi Vatanda bahtlı ömür keçire. Onıñ 18 torunı ve 17 torundan torunu bar. У него сегодня как знаменательный праздник, день рождения его. Ему удачи, счастья, здоровья, всего самого наилучшего. Biz de Millet telekanalınen beraberlikte hayırlavlarğa qoşulamız, Üsein Topçige qaviy sağlıq ve uzun ömür tileymiz. Muhammed Zekiryayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Bütün yarımadadan yüzden ziyade oğlan ve qız ayaqmaşna turnirinde toplandı. Tedbir Krasnoperekopsk rayonınıñ Bay Boluş köyünde olıp keçti. Yarış Sovetler Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ doğğan künü keçirildi. Vaqia yüz bergen yerden mühbirimiz Safiye Şukurova tarif ete. 12 yaşlı Nariman Urkumetov nevbetteki aydavğa azırlana. O, ayaqmaşna sportınen bir yıldan ziyade oğraşa. Evelden oğlan taekvondo ve küreşke qatnay edi. Bundan soñ qararını deñiştirdi. Mne не очень нравятся драки, поэтому я выбрал велоспорт, самый безобидный спорт. Нужно придумывать тактику, например, как обогнать, ну, тяжело, но зато весело. Я был в Севастополе на соревнованиях, занял первое место, в Феодосии был на соревнованиях, взял второе место. Turnirde 135 oğlan ve qız iştirak ete. Olarnıñ yaşı doquzdan 14kece. Er bir iştirakçige nomer berile. Пожалуйста, проверьте еще раз, прикреплены ли колеса хорошо и как у вас у ребенка шлем зафиксирован. Bir daqqalıq azırlıq ve yarış başlana. Bu eñ kence iştirakçiler. Olar 2 kilometr mesafeni sürat köstergiçinen yeñmek kerekler. Eñ üyken sportçılar 14 yaşında. Olar 30 kilometrni keçmek kerekler. Давай, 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 не тормози! Krasnoperekopsk rayonında velosport boyunca turnir er yıl keçirile. Amma bu yıl ilk sefer onı Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ hatırasına bağışladılar. По борьбе проводится, там по боксу проводится. Ну, мы решили по велоспорту тоже провести. Соревнование станет традиционным и на будущее, чтобы мы могли иметь возможность прививать культуру и историю нашим детям, воспитанникам нашим, чтобы они помнили. Aynı böyle alda sportçılar uçucınıñ 100 yaşına da azırlanalar. O, kelecek sene qayd etilecek. Amethan Sultan 1920 senesi Aluştada dünyağa keldi. Cenk yılları devamında o altı yüzden ziyade arbiy uçuvlarnı becerdi ve ellige yaqın duşman uçağını urıp tüşti. Это не только спортивное состязание, но и, конечно же, воспитание патриотизма, духа всех крымчан и большой ориентир нашего подрастающего поколения на такого великого человека, крымчанина Амет-Хана Султана. Конечно же, всегда хочется, чтобы сильнейший победил и, конечно же, дал старт и хорошую возможность вообще в целом развития спортивных состязаний в Крыму. Amethan Sultannıñ tuvğan şeerinde onıñ adını taşığan müzey çalışa. Bu müessiseniñ müdiri yarışqa kelip, balalarğa qaraman nasıl sport çeşitlerinen meraqlanğanını aqta tarif etti. Для того, чтобы быть летчиком-испытателем, нужно, конечно, очень хорошая подготовка, выносливость. Аметхан Султан не достиг бы таких успехов, если не занимался бы спортом. Поэтому он очень любил шахматы, он очень любил нарды. Также на велосипеде ездил очень хорошо по городу Жуковскому. Yarışnıñ soñunda er yaş kategoriyanıñ ğalipleri kuboklarnen taqdirlendi. Teşkilâtçılar eminler, Amethan Sultannıñ 100 yıllığına bağışlanğan nevbetteki veloyarış daa ziyade iştirakçini toplar ve ananege çevirilir. Safiye Şukurova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Aqmescitte İstoriya krımskogo boksa adlı kitapnı taqdim ettiler. Oña yarımadamızdaki yüzden ziyade sportçunıñ adı kirsetildi. Neşir üzerinde Cumhuriy boks federatsiyası çalıştı. Kitapnıñ qaramanları aqqında Sultaniye Seytakayeva tarif ete. Qırım boksınıñ tarihına bağışlanğan birinci kitap Aqmescitte tantanalı şekilde taqdim etildi. Belli sportçılarnıñ şüretini ebediyleştirmek qararını Cumhuriy boks federatsiyasınıñ prezidenti aldı. И олимпийские чемпионы, и сама историческая история, и древняя история бокса, и кто занимался боксом из великих людей, поэтов, композиторов. Там в этой книге можно найти всех. И практически мы постарались не, не забыть никого. Neşirniñ müellifleri büyük iş becerdiler. Arhivlerde malümat toplanıldı, idmancılar, sportçılar ve çempionlarnen subet keçirildi. Kitap faydalı ve renkli oldı. Anda çoqtan-çoq arhiv vesiqaları ve unikal fotoresimler neşir etildi. А цель этой книги вообще написать историю не только крымского бокса, а мирового. И вот при раскопках нашли, что бокс начал зарождаться еще 7 тысяч лет назад. В Херсонете в древнем тоже был бокс, в Пантикопее был бокс. В истории крымского бокса здесь описано и участие в чемпионате России. И здесь даже нашли в, это, в архивах вот, первый чемпионат Крыма 1929 года и все фамилии. Neşirge Qırımnı bütün dünyağa tanıtqan zemaneviy çempionlar da qoştılar. Misal içün, mında vatandaşımız, professional boksçı Artur Ziyadinov aqqında da aytıla. Çempion ve sport ustası, şimdi o Kanadada idman ete ve çıqışlarda buluna. Надо посмотреть книгу, вы там найдете, наверное, ну, я не знаю, несколько десятков хороших боксеров крымско-татарской национальности. Prezentatsiyada boks boyunca nam qazanğan idmancılar ve Qırım klublarını temel qoyucıları bar. Olar aqiqiy er kişilerini terbiye ettiler, çempionlarğa irade küçüni ve ğalebege ıntıluvnı inkişaf ettirmege yardım ettiler. Эта книга, ну, действительно, она великая. Весь Крым наш освещен в этой книге. И все будут довольны. И ребята, и тренера, и все, кто связан с нашим хорошим видом спорта бокс. Boks federatsiyasını kitapnıñ neşir etilüvinen dünya çempionı Gleb Bakşi da hayırladı. O yañı maqsatlarğa irişmege ve Qırım boksınıñ yañı tarihına isse qoşmağa söz berdi. Пообещаем вторую часть этой книги, нового уже крымского бокса. Вот. Будем трудиться изо всех сил. Поэтому низкий поклон, всем большое спасибо. Читайте, наслаждайтесь. Kitap üç yıl devamında yaratıldı. Onıñ kölemi 400 saifeni, tirajı ise 3000 nushanı teşkil ete. Sultaniye Seytakayeva, Giray Abdullayev, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21.30-da qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.